Ада-өгбевистиң аас чогаалында Шагаа йөрээлдери деп видео көрүлдеже хүндүлүг чонувусту киржиринче чаладывыс. Айым чаазы, хүнүм эртези, чаа чылым уткуп тур мен, эрги чылды үдеп тур мен. Үнүп турар чаа чылда эртинени хайырлазын. Бүгү-ле эки чүве эжик аксындан ыравас-ла болзун. Арбай-тараа элбек болзун, барбас сава сыңмас болзун. Ажы-төлүвүс көвей болзун, амыдырал-чуртталгазы аас-кежиктиг, буян-чолдуг-ла болзун ам. Кижилерниң сагыш-сеткили байлак, каптагайда хамык чүве чалгып-ла турар болзун. Өртемчейде эки чүве өөрүшкү-маңнайлыг эки турар-ла болзун ам. Хай-бачыт, хамык аарыг турбазын, тумаа-ханаа ыңай турар болзун. Делегейге чаа-чалбак турбазын, дески чаагай тайбың делгерезин. Чер-чуртум, оран-таңдым амыр-тайбың турар болзун, хоор чонум сүлде-сүзүү, хей-аъды кезээде бедик чорзун. Ажыл-агый аайлажып-ла турар болзун, багай чүве ыңай турзун, эки чүве бээр турзун. Курай, курай, курай.